Nyob zoo thaum sawv ntxov na, hnub 12 hli ntuj hnub hnub 27 hli 12 xyoo 2021 na. Tus nyuj dawb no no yog phooj ywg Tsav Yeeb tus, tus tswv nyuj yog tus Tuav Hlua no na. Hnub no peb nyuj sib nraus nyob rau ntawm khawb haum no na. Ntawm no toj siab kawg nkaus thiab ntuj no kawg nkaus kuv tshee kawg nkaus na. No yog phooj ywg Tsav Yeeb tus nyuj, tus nyuj dawb na, yog ib tug nyuj txawj kub kawg nkaus. Nej yeej pom nrau ua ntu ua zus los yeej yog nrau kwv tau zoo kawg nkaus na. Ib tug nyuj tsis loj pes tsawg thiab, tus nyuj phab nyuj nrab ntawd xwb na. Hnub no cab tau koom lawv kev lom zem ua si rau ntawm lub tshav tshiab ntawm no seb puas yuav muaj khub haum tso nrau li cas na. Yeej yog ib tug nyuj phab nrab txawj kawg nkaus lawm, txawj kawg nkaus thiab coj kub vees kawg nkaus lawm, xyov puas muaj khub haum thiab na. Seb hnub no cab tuaj deb deb tuaj ntawm no seb puas yuav nrau li cas na. Nyuj tuaj coob kawg nkaus na, hnub no qhib tshav tshiab ces zoo siab lawv cab nyuj tuaj nrau ua si ces nyuj coob kawg nkaus na. Nyuj tuaj coob kawg nkaus, peb saib ib tug ib tug zus ua si na. Tus no tus thib ob txuas ntxiv na. Ntawm no ces kuv nyuam qhuav tuaj thawj zaug nkaus ces kuv tsis tshua paub lawv cov tswv nyuj cov npe yom, ces peb saib ua si xwb na. Saib dhau ib vuag ua si ib pliag yog tso nrau li cas kuv mam thaij peb saib txuas ntxiv na. Tus no yog ib tug nyuj liab li peb qhov no kub caws na, kub caws kawg nkaus na. Yog phab nyuj nrab na. Nyuam qhuav txog ntawd na. Nws ho tias yuav tuaj ne, tias los nag twb yog tsis tuaj no, tag kis ho tias nej tso nyuj coob ces tuaj no ces thiaj tuaj. No no thiab ces kuv tham lus tsis tshua khav ces tham tau li cas peb saib li ntawd na. Tus no ib tug me nyuam nyuj na, ib tug me nyuam nyuj eeb li qhov peb pom no. Yeej yog muaj kab mob tib neeg tau ntev ntev, cov nyuj yeej so ntev ntev lawm ces ua rau cov nyuj khav kawg nkaus, yeej xav nrau kawg nkaus thiab na. Hnub no tso tej zaum yuav muaj cov nrau zoo kawg nkaus thiab na. Tus no yog phab nyuj nrab na. Cov no tib cov nyuj yog cov nyuj nrab 1 mev 90 thiab 80 ntawd na. No kawg nkaus na, pem lawv toj siab no ces no heev ces kuv tuaj ces kuv cuag li kuv nyob tsis kam teb chaws no no, kuv tuaj ces kuv tshee dhau na, thaij tsis tshua laib na. Nyuj tseem tshuav coob kawg nkaus, peb mus saib txuas ntxiv na. Nyuj tseem tuaj zom zaws na. Saib na, tus no yog ib tug me nyuam nyuj eeb, tus no zoo nraug kawg nkaus na. Hais txog nyuj zoo nraug ib, tus no yog number ib na. Zoo nraug thiab kub tuaj cuab thiab zoo nraug kawg nkaus na tus no na. Saib ib pliag seb xaiv kub li cas puas muaj khub haum na. Tus no ntsia nrau ntxim txawj kub na, yog ib tug nyuj zoo nraug thiab kub tuaj cuab tas tas tus no na. Zoo nkauj tiag na, hais txog nyuj zoo nkauj xwb ces tus no ces yog thib ib na. Seb ib pliag seb xaiv khub li cas puas muaj khub haum na. Saib ib tug txuas ntxiv na, tus no yog ib tug nyuj txho txuas ntxiv thiab. Tus no kub tuaj vab thiab cob xub kawg nkaus na. saib na, kuv tuaj deb deb ces kuv tsis paub cov tswv nyuj cov npe ces peb saib nyuj ua si li no xwb na. Ib pliag seb yog lawv hu tso nrau li cas seb puas paub tas cov tswv nyuj cov npe na. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj na, kub tuaj ntev thiab vab zoo tiag tiag. Nyuj tuaj coob kawg nkaus na, tab sis tseem tshuav thiab na, tseem yuav tuaj ntxiv thiab na. Saib li no na, peb mus saib lwm tus txuas ntxiv vim tias nyuj tseem tshuav coob coob ces xyov peb puas saib tshua na. Tus no na, ib tug me nyuam nyuj kub tuaj cuab kawg nkaus na. Tus no me nyuam nyuj na, nyuj tseem mos na. Tus no kub tuaj cuab zoo kawg nkaus na. Tus no kub cuab li no nrau ntxim txaus ntshai heev na. No dhau, no no kawg nkaus, kuv twb tshee kawg nkaus thaij tsis tshua khav thiab lauj. Saib no na, kub cuab tas tas na. Twb yog lawv npaj rau hnub no tab sis hnub no los nag dhau ces cov nyuj yeej tuaj tsis tau tas thiab na. Thiab tshuav ib cov ces tej zaum nyob kev nplua dhau ces tej zaum tuaj tsis laib thiab na. Yog tias txhob los nag mas nyuj tseem yuav coob tshaj no na. No peb saib lwm tus txuas ntxiv na. Tshuav tej tus zoo nkauj kawg nkaus tab sis lawv khi deb dhau puag tid es tsis laib, mus xyuas tsis laib txog. No na, no yog peb tus laus pav na, tej zaum nej ntsia nej paub na. Tus no yog ib tug laus pav uas tau nrog nej yuav ntau nyuj heev sab tim nej na. Hnub no cab ib tug me nyuam nyuj mos mos ab tuaj tab sis tus me nyuam nyuj loj kawg nkaus na, tus no na nyuj tseem mos mos tab sis loj kawg nkaus lawm. Tus no loj thiab siab kawg na. Kub luv dhau lawm, me nyuam nyuj xwb ces kub luv tsa ces nws kuj muab looj ib qhov me nyuam kub tso nrau si li qhov peb pom no na. Tus no me nyuam nyuj tseem mos mos na, tab sis yeej yog nyuj loj na. Me nyuam nyuj tseem mos mos tab sis tso no ces yuav tsis muaj tus haum thiab na, yuav tso rau phab nyuj laus thiab, vim tias tus nyuj loj dhau lawm. Nyuam nyuj tseem mos mos xwb na tab sis zoo nkauj kawg na. Kub tuaj cuab kawg tab sis kub yeej tuaj cuab kawg nkaus li qhov peb pom no tab sis yog kub luv zog, kub muab looj ib ntus rau, nrau yeej yog txawj kawg nkaus thiab no na. Nyuj tseem mos mos na tus no na. Tus no ces yog caum qhov muag ntsia li no ces yeej yog nrau phab loj xwb na, vim nyuj tseem mos mos tab sis yog loj kawg nkaus lawm. Tus me nyuam nyuj no tej zaum muaj ntawm qhov, koj tus me nyuam nyuj no tej zaum qhov rau xya xyoo ntawd xwb yom? Tsis tau nto rau xya xyoo thiab los? Tseem mos ab kawg. Kub luv kawg nkaus ces muab looj ib qhov li no na. Hnub no me nyuam nyuj tuaj coob kawg, tus nyuj no loj thiab siab kawg nkaus. Tus no tom qab yog cov nyuj nrau phab loj kawg nkaus ntawd na tus no na. Tsis me nyuam nyuj, tus tswv nyuj no nws hais tias me nyuam nyuj nyuam qhuav 4 xyoos xwb tab sis twb loj na. Nej saib tus tswv nyuj kuj siab kawg nkaus thiab tab sis tus nyuj twb txij thiab na. Nyuj no siab thiab loj kawg nkaus na. No na, peb mus saib ib tug txuas ntxiv na. Tus no lawv coob dhau ces pom tsis khav na. Tus no ib tug me nyuam nyuj xwb. Nyob zoo na, tus no yog kuv tij laug Theej Tub tus na, tuaj deb kawg nkaus tuaj na, me nyuam nyuj xwb tab sis tuaj deb kawg nkaus tus no na. Tuaj ntawm li tsib rau caum lav kev tuaj koom no na. Tij laug Theej Tub no siab loj kawg na, hais txog tseem sib nraus xwb ces kuv tij laug ces number ib na. Tuaj rau xya caum lav kev li no los yeej tuaj koom tag nrho na. Kuv tij laug Theej, zoo siab na. Mas ntses nyuj tom koj. Kuv tij laug Theej Tub no yog ib tug neeg siab loj kawg nkaus na, hais txog cov nyuj sib nraus xwb mus rau xya caum lav kev li no xwb tsis yog ib qho tseem ceeb na. Nws cov nyuj loj thiab kub ntev kuj muaj muag tas tshuav ib tug me nyuam nyuj no xwb tab sis mas lawv cawv txog nws kuj cab tuaj txog thiab na. Siab tawv kawg nkaus na. Peb saib tom no seb puas tshuav lwm tus txuas ntxiv na. No ib tug nyuj dub txuas ntxiv. Saib xwb na. Kuj ntev kawg nkaus li qhov peb pom no. Tseem tshuav na, nyuj los los nag tab sis lawv tseem tshuav cov nyuj tuaj lawv qab na. Saib kev lom zem na, tus no tseem yog yuag xwb, tsis tau puv pes tsawg. Tus no phab loj na, tus nyuj no nrau phab loj na. Phab me ib me 80 tas tej zaum nrau tsis tas tsis laib tus no na. Tus no yog phab nyuj loj na. Zoo nrau tiag thiab cob xub li qhov peb pom no xwb hnub no na. Peb mus saib lwm tus txuas ntxiv. Kuv tuaj deb tuaj thiab ces kuv yeej tsis paub zoo tias hnub no muaj pes tsawg khub thiab. Txog hab ntej lawm. No ib tug. No ib tug me nyuj na. No ib tug me nyuj nas kos. Tus me nyuj nas kos no. Leej twg nyiam thiab xav tus li cas ces teb tuaj na, pem toj siab pem no nyuj tseem tshuav coob na, twb yog kev phem phem ua rau cov nyuj tuaj tsis laib, nyuj tuaj tsis tau txaus li no na, tab sis hnub no tej zaum nyuj yuav tsawg tsawv na vim tias los nag dhau cov nyuj nyob deb tuaj tsis taus thiab na. No kawg nkaus ua rau kuv tshee dhau. Tua tsis laib. Tes txhav tas li no, tua tsis laib, tua tsis laib kuv thaij. No saib ib tug zoo nkauj pem no txuas ntxiv thiab kuv yuav mus ntes taws na, no dhau tiv tsis taus na. No kawg nkaus ces tiv tsis taus. Ua siab ntev rau nej saib ib tug me nyuam nyuj no txuas ntxiv thiab ces. Neeg coob dhau tuaj saib pem no. Thiaj pom na, saib tus no txuas ntxiv thiab kuv yuav mus ntes taws na, no dhau na. No yog ib tug me nyuam nyuj ees na. Tus me nyuam ees zoo nkauj kawg nkaus tus no na. Saib me nyuam zoo nkauj, tus no mas zoo nkauj tiag tiag lauj. Tus no npaum lais na, nyuj ees npaum lais dawb tw na. Npaum lais dawb tw na tus no na. Tus no me nyuam nyuj na. Neeg coob coob khav tsis laib lub taub hau rau peb saib. Nyuj mov neb tso nrog nyuj laus, nyuj laus khiav zog na, nyuj laus lawm hais ib meej xya tus suav rab nqes hab tuaj rau tias. Nkaus thaij xwb ntag, tam nrog thaij lawm kuv ntsis hais nyob xwb. Tias kuv ntsis thaij lawm nyob xwb. Hais kuv los phooj ywg ne, muaj rab pog hluas nkauj zoo ne kuv tsis yuav kuv tus los phooj ywg thiab. No dhau. Kuv zoo heev lawm ntag. Hais txog me nyuam nyuj zoo nkauj ces tus no thib ib os. Kub los tsis ntshaw leej twg thiab lauj. Ntsej xyoob tiag tiag thiab kub tsob xub thiab nyuj zoo nraug ntxiag li qhov peb pom no na. Hais me nyuam nyuj zoo nkauj ces tus no zoo thib ib. Tus tswv nyuj tus no na, leej twg nyiam noog tau na. Hais txog me nyuam nyuj zoo nkauj coj mus yug ces lwm xyoo ces tus no na. Tus no ntsia ntxim nyiam kawg nkaus na, zoo nkauj tiag tiag na tus nyuj no na. Ib pliag seb tso seb puas ho yuav nrau li cas rau peb saib na. Li no xwb na, no dhau ces kuv yuav pais nte taws, tsis khoom thaij txuas ntxiv, ib pliag lawv xaiv khub li cas, lawv hu caw los nrau li cas kuv mam thaij txuas ntxiv peb saib.